Kainaraba matung chahi muki tungda lambida thengnarami. Dalem! Dalem! Aya, khumlamdi tanaraga amuk kawi. Dalem ngaikho! Lemba lepki aduga nupiduda yengdabi. Kaigino pangkaw kawbirisya. Dalem koiri ukhidaba ngasi khanghaudana ubasida kawbani. Saurira kawbage. Saudi ado ai thabak yam lehori chale. Ngaikho wa hangdoba le. Ai matam leite. Dalem nang ai bunga si suwarauriba. Kaino aingonda punchigi yenglaroige hairiro. Karigino sungnon tharaga lairiduba. Asira nangi wa hangni haikibado. Yari hangba loirabani na ai chalake. Khudang tapai shili aduga milu ani piroina na hairaklami. Dalem nang ai bu adu yawna warau khrabako. Thado mi uraga kai no khanakrani se thado. Dalem lambi chidai romda waiting set ama lairami hekta sangsili nupi du su inari. Kaino kari walige sasadai ro. Dalem Karino kabliduna nang buka pahibrane. Dalem panglabi na chada dadaba yamna wahankri. Ngasidi ay kanamta kitri ay sirabaso Dalem ginanagda sirani na limle. Dalem ay balaw shinbiyo Dalem. Kanghauda milu piroy na reki aduga chatketawi. Makhong paiduna khamjay nupiduna kapjay nonjay. Dalem da Dalem panglabi na jamangang pinaroidro. Ay haujikti kanabasu kitri. Ay Dalem ka kaina magamloye. Dalem asuk kuiba matamse. Dalem na nachada kilon kriba karikino. Ay mababa na sinbiba nupadad laining kidi. Ano bo panggal solabi na sana. Mamababagi chirakito na. Dadawi yam na suwahan kri Dalem. Lemba nupiduda yenglaga lokhat biki. Hogolosi mi uraga phajadeba se hogolosi. Mangluraba langla ama phangjarabada ikai nungsi yanana pungning nungsi mankibagi pirangso khamba ngamkhide. Nungsina magi mangluraba nungsi jabi mahak adubu yengjay aduga makhoi ani jeje chetna konchinjay.